na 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 na. Oh. La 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 la. Dwi'n gwybod rhywbeth nad ydych chi yn ei gwybod. Dydyn ni ddim eisiau gwybod chwaith Marged Lisa, felly cer adre. Nid Marged Lisa yw enw i. Dyna beth ydy Margaret Elizabeth yn Gymraeg. Olreit, Iowan. Nid Iowan of enw i. Iowan fy dyddiwr, na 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 na. Cer o ma bitcher. Swinogydd. Beth yw hwnna? Hanner dyn, hanner gafr. O, os cael efo yn y tŷ Magi Lisa. Dyw bechgyn ddim fod smac o merched. Na, nid ferch o'i ti, Maggie Lisa. Ti'n... Giraff! O leia bod fi ddim yn babi mam beth bynnag a cael sws cyn mynd i'r ysgol. Dydy Gwenno ddim yn cael sws cyn mynd i'r ysgol. Dwi ti ddim yn gwybod dim byd. Bo'n gwybod mwy na ti. O ble mae babis yn dod te? Wel, mae pawb yn gwybod hynny. O ble maen nhw'n dod? O, cer o ma Magi Lisa. Cer i chwarae tŷ bach neu rhywbeth a gad i ni. Rydw i'n gwybod. Oce te. O ble os wyt ti mor glyfar? Wna i ddim dweud. Dwi ti ddim yn gwybod. Roeddwn i'n meddwl nad oedd ti ddim yn gwybod. Ie, dwi yn gwybod. Dwedodd fy chwaer mawr wrthai. Dyw honno ddim yn gwybod dim byd. Dyw honno ddim yn gwybod beth bynnag. Mae hi yn gwybod. Mae hi'n mwy na chi. Oce te. O ble mae babis yn dod? Ti'n rhy bach i gwybod. Rydyn ni'n fwy na ti. Rydyn ni'n 6 a 5 o'i ti. 5 a 3 chwarter. Wel, mae 3 chwarter ddim yn cyfri. Felly dweda. All reit. O folia merched. Beth i? O'n i'n meddwl nad oedd ti ddim yn gwybod. Ond rydw i yn gwybod. Dwedodd fel mae wrthai. Magi Lisa, mae dy chwar fawr wedi bod yn gwneud hwyr am dy bendi unwaith eto. Na dwi ddim. Ydy ma hi? Sut y gallai babis dod o foliau merched? Oes gen ti fabi yn dy fol? Na. Oes gen fel mae babi yn ei bol? Na. Wel na fe te. Nid y fan maen nhw'n dod o gwbl. Wel, o ble maen nhw'n dod te? Roedd ti'n rhy fach i wybod. Dim ond rheini sy'n 6 oed sy'n cael gwybod. Dwi'n mynd wir. Dydych chi ddim yn gwybod dim byd. Ie, cer. A dweud wrth yr herdyn o'r chwaes i gen ti i edrych os ganddi fabi yn ei fol. Iawn fy dyddiwr, gwenos os i mam. Cer y chwadau. Magi pli chwetheg! Wyt ti'n gwybod o ble mae babis yn dod? Dwi'n siŵr. Mae pawb yn gwybod ni. O ble? O, wel, fi ddim yn gwybod y holl ran pethau, ond rhywbeth i wneud efo adar yw i. O ie, o roedd ni wedi clywed fod yn rhywbeth i wneud efo adar fyd. Mae gen i eisiau bwyd. A fi fyd. Mi rasod i at yr ysgol bach.